ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد قال, المؤنف قال المؤلف قال المؤلف حفظه الله تعالى في كتابه فكر الأسماء الحسنى الحي القيوم وهما اسمان وردا في القرآن مقترنين في ثلاثة مواضع أولها في آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم والثاني في أول سورة آل عمران ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم والثالث في سورة طه عانت الوجوه للحي القيوم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ونصلي ونسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري bi yassir li amri wa ahla al-uqdatan min lisani fi qawli para ikhwah jami'an kita akan lanjutkan pembahasan kitab Fiqhul al husna kita akan mulai kembali membaca sifat atau nama yang Allah Subhanahu wa ta'ala miliki setelah kita membahas Allah ar-rahman ar-rahim maka di antara nama Allah lainnya setelah itu adalah al-Hayyu al-Qayyum. Al-Hayyu maknanya adalah yang hidup dengan sendirinya. Dan seluruh kehidupan makhluk tegak dengannya. Dialah Allah Jalla wa ala. Kehidupan tanpa batas, tak ada padanya kematian. Kehidupan yang sempurna. Adapun al-Qayyum maknanya adalah yang Maha berdiri. Dia adalah Tuhan Allah Jalla wa ala yang maha berdiri sendiri. Tak butuh seluruh makhluknya. Berdiri sendiri dalam mengatur alam semesta, menciptakannya, memeliharanya. Adapun makhluk, ya berdiri dengan Allah Jalla wa ala. Dapat melakukan berbagai aktivitasnya dengan bantuan Allah Jalla wa ala berkata Syekh Abdul Razak hafizahullah wa huma asman warada fil Quran kedua nama ini adalah nama yang termuat dalam Quran ini yang diiringkan kedua-duanya fi thalathati mawadhi dalam tiga tempat awaluha fi ayatul kursi pertama dalam ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum dialah Allah tidak ada tuhan yang hak diibadati kecuali dia yang maha hidup yang maha berdiri sendiri. Wa tsani fi awal surah Al Imran. Yang kedua termuat dalam surah Al awal surah Imran Alif Lam Mim Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum. Alif Lam Mim dia la Allah tidak ada Tuhan yang hak berarti kecuali dia yang berdiri yang hidup dan berdiri sendiri. Wa tsalithu fi surah Taha. Yang ketiga termuat dalam surah Taah. <tuh> Wa ala til wujuhil hayyul qayyum. Naam. واسمه تبارك وتعالى الحي فيه إثبات الحياة صفة الله وهو أحد فيه إثبات فيه إثبات الحياة صفة الله وهي حياة كاملة ليست مسبوقة بعدم ولا يلحقها زوال وفناء ولا يعتريها نكس وعيب جل ربنا وتقدس عن ذلك حياة تستلزم كمال صفاته سبحانه من علمه وسمعه وبصره وقدرته وإرادته ورحمته وفعله ما يشاء إلى غير ذلك من صفات كماله ومن هذا شأنه هو الذي يستحق أن يعبد ويركع له ويسجد كما قال الله تعالى وتوكل على الحي الذي لا يموت أما الحي الذي يموت أو الميت الذي هو ليس بحي أو الجماد الذي ليس به حياة أصلا فكل هؤلاء لا يستحقون من العبادة ليس ليس به حياة أصلا أو الجماد أو الجماد الذي ليس به حياة أصلا فكل هؤلاء لا يستحقون من العبادة شيئا إذ المستحق لها Idil mustahiqqulahu wallahul hayyul ladzi la yamut wa ismuhu hayy fihi ithbatul hayat sifatan lillah nama Allah al-hayy menunjukkan adanya sifat kehidupan bagi Allah subhanahu wa ta'ala wa hiya hayatun kamilatun dan dia adalah hidup yang sempurna <coughs> laysat masbuqatan biadam kehidupan yang bukan dimulai dengan dari tiada menjadi ada Kehidupan makhluk semuanya dari tak ada menjadi ada. Kita tak ada dahulu kala, sekarang menjadi ada. Ya. Adapun Allah Jalla kehidupan kehidupannya adalah kehidupan yang abadi yang tak pernah dahulu dengan ketiadaan kemudian menjadi ada wala yalhaquha zawalun wa fana ya kehidupan yang abadi selama-lamanya tak akan pernah berakhir dengan fana atau kebinasaan adapun manusia bahkan seluruh makhluk dari tak ada menjadi ada. Kemudian dari ada kembali menjadi tiada. Seluruh kehidupan makhluk, kehidupan yang sifatnya ya tidak kekal dan abadi. Pasti akan ada masanya makhluk-makhluk itu akan binasa, akan fana, ya. Adapun Allah kekal abadi. Wala yalhaquha zawalun wa fana. Tak akan pernah hilang kehidupan Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah Allah ditimpa dengan kefanaan. Wala ya'tariha ya'tariha Kehidupan yang tak pernah terdapat padanya kekurangan. Wa ataupun celah. Makhluk-makhluk hidup tapi tak pernah makhluk itu memiliki kehidupan yang sempurna. Dari tak ada menjadi ada kemudian tiada kembali. Kemudian hidup mereka pun tak akan pernah ada yang sempurna. Ya, akan datang masanya mereka sakit, ya, menderita, menjadi miskin, kelaparan, kehausan, menangis, bersedih. Itu yang tak sempurna. Itu bagi manusia. Demikian juga bagi makhluk-makhluk lainnya, tumbuh-tumbuhan, ya, biji tumbuh, kemudian membesar, lambat laun, menua, menguning, ya, setelah itu mati, tak ada yang sempurna. Demikian juga seluruh hewan, Adapun Allah Jalla wa'ala La ya'tariha naqsun Tak sedikit pun ada celah bagi kehidupan Allah Subhanahu wa ta'ala Kehidupan yang sempurna Sebagian orang ya, Zuhirnya hidup tapi sebenarnya mati Mau dibilang mati masih hidup ya, Masih ada denyut nadinya Masih ada degup jantungnya Tapi dibilang hidup Tak ada padanya ciri-ciri kehidupan Ya, karena berbagai macam penyakit yang datang menderanya. Ya, Inilah kehidupan yang tak sempurna. Ya, ada yang sempurna fisiknya, tapi tak sempurna ekonominya. Hidup kehidupan yang sempurna fisiknya sehat, tapi ekonominya marat-marit, miskin, menderita, dan seterusnya. Begitulah kehidupan makhluk. Adapun Allah, la yagtarihanaqsun wa ibun jalla Rabbuna wa taqdas anzalik. Dia adalah Tuhan kita yang maha mulia, maha suci daripada segala macam bentuk kekurangan. Hayatun tastalzimu kamala sifatih subhanahu min ilmi. Kehidupan ya, yang mencakup segala macam sifat-sifat yang sempurna bagi Allah SWT. Ya, min ilmihi. Hidup yang sempurna. Ya, kehidupan Allah SWT yang mewajibkan bagi Allah SWT. Ya, memiliki ilmu yang sempurna. Ya. Kemudian wasamhi, wabasarihi, wa basarihi. Kehidupan yang sempurna yang wajibkan bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, sempurnanya pula ilmunya, sempurna pula pendengarannya, sempurna pula penglihatannya, wa qudratihi sempurna pula kekuasaannya. Inilah kehidupan yang sempurna. Wa iradatihi sempurna pula kehendaknya, wa rahmatihi sempurna pula rahmatnya. Wa fi'lihi ma yasha sempurna pula apa yang dia ingin kehendaki yang dia lakukan ila ghairi dzalika min sifat kamalih dan sifat-sifat kesempurnaan lainnya adapun manusia sebagaimana kita katakan tak sempurna kadang-kadang ilmunya tak sempurna bahkan tak ada manusia yang sempurna ilmunya sedikit ilmu manusia wa ma utitu minal illa qalilah tidaklah diberikan kepada kalian dari ilmu kecuali sedikit belaka yang tidak diketahuinya lebih banyak daripada apa yang dia ketahui ilmunya ya dicampuri dengan kelupaan dan seterusnya. Wasamihi demikian juga pendengaran makhluk pun tak sempurna. Berbeda dengan pendengaran Allah yang mendengar segala sesuatu secara mutlak. Ya. Wabasarihi manusia hidup memiliki penglihatan pun tak sempurna. Wa qudratihi kekuasaan pun terbatas. Wa iradah kehendak pun terbatas di dibatasi dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ini nak kehidupan makhluk. Rahmat makhluk memiliki sifat rahmat juga, kasih sayang tapi tak sempurna. Ya, demikian juga segala macam perbuatan. Maka seluruh hal yang di atas dimiliki Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. Aman sya'nuhu walladhi yastahiqqu an yu'bad wa lahu wa yusjad. Yang seperti ini yang sebenarnya layak untuk diibadati, rukuk kepadanya, sujud menyembahnya. Yang sempurna kehidupannya. Ada pun Tuhan Tuhan sebagian disembah dan dia telah mati. Ada hari kematian Tuhan tak layak disembah. Ya Tuhan yang dibangkitkan setelah matinya tak layak disembah. Ya Allah sempurna kehidupannya. Allah sempurna kekuasaannya tak dibatasi oleh makhluk. Sebagian Tuhan dikuasai makhluk bahkan dirantai makhluk disalib makhluk dipaku makhluk tak sempurna ya Maha sempurna kekuasaan Allah Jalla wa taala alal hayy alladhi la yamut karena itulah kita disuruh untuk bertawakal hanya kepada Tuhan yang tak pernah mati bertawakallah kalian selahkan urusan kalian kepada zat yang mah hidup yang tak pernah mati subhanallah bergantung dengan makhluk akan datang masanya fana. Berapa banyak orang bergantung dengan penguasa-penguasa yang dianggapnya dapat yang menjamin dirinya keselamatannya. Berapa lama penguasa hidup? Ya, ketika hidup sang penguasa dia di atas segala-galanya karena dekat dengan penguasa. Tak berani disentuh manusia. Penguasa mati dia pun dibuang orang. Ya. Maka tak guna bergantung dengan makhluk, mereka lemah. Ya, mereka tak pernah abadi, kekuasaannya pun terbatas bergantunglah kepada Tuhan yang tak pernah mati alhayyul ladzi la yamut bergantunglah kepada Tuhan yang tak pernah mati subhanahu tak pernah tidur tak pernah lalai Amal hayyul ladzi yamutu awil mayyitul ladzi huwa laisa bihayy adapun sesuatu yang hidup tapi akan datang padanya kematian ya atau sesuatu yang mati yang tak ada padanya kehidupan Awil jamadul ladzi laysa aslan atau benda-benda mati yang tak punya kehidupan sama sekali hukum asalnya. Ya. Ada yang mati tak memiliki kehidupan. Sudah selesai kehidupannya di dunia. Ngapa disembah? Datangi kuburannya, dipuja, diminta. Ya. Apalagi benda-benda mati, patung-patung, ya, batu-batu, tak memiliki kehidupan sama sekali. Mengapa minta kepadanya penghidupan? Ya, meminta penghidupan kepada yang tak hidup, alangkah bodoh. Ya, akal manusia. Meminta rezeki yang tak memiliki rezeki. Ya. Fa kullu ha'ula'i lastahiquna minal ibadati shay'an. Semua tuhan-tuhan yang sedemikian kondisinya. Tak memiliki kehidupan yang sempurna, tak memiliki pendengaran yang sempurna. Bahkan sebagian Tuhan-Tuhan yang disembah tak punya pendengaran. Diseru pun tak mendengar. Sebagaimana berhala-berhala. Ya, lihatlah agama-agama itu Islam. Banyak mereka menyembah berhala-berhala yang tak punya pendengaran, tak punya penglihatan, tak punya kekuasaan, kekuatan. Andai kata datang lalat, ya, mengotorinya dengan kotoran lalat tak mampu dia menepis lalat tersebut. Inikah yang layak dipuja dan disembah? Ya, jadi yang مستحق له لا هو الله الحي الذي لا يموت maka merhadi disembah. Jadi dia akan tempat bertumpu berharap dialah Tuhan Allah yang hidup yang tak pernah mati. Qala Allah Taala Allah berfirman, "Wal Hayyu la ilaha illahu." Dialah Tuhan yang Maha hidup secara mutlak, hidup panja abadi, hidup panja sempurna. Ya. La ilaha illa huwa, tidak ada Tuhan yang berhak diberi kecuali dia. Fada'uhu, Tuhan seperti ini yang seharusnya kalian berdoa minta kepadanya. Bukan Tuhan-Tuhan yang mati, yang dikubur, subhanallah. Yang bercampur dengan tanah, bahkan di bawah tanah dia. Fada'uhu, berdoalah kepada Tuhan seperti ini. Mukhlisina lahuddin, dan murnikan baginya agama. Alhamdulillahi Alamin Segala puja bagi Allah yang berhak Dibadati disembah, dia lah Tuhan Alam semesta ini Nah Wa kana min du'aihi Sallallahu alaihi wasallam Allahumma laka aslamtu wa bika amantu Wa alaihi wa kaltu wa ilaika Anabatu wa bika khasamtu Allahumma inni a'udu bika Allahumma inni a'udu Bi'izzatika la ilaha illa anta Antudillani Antal al-hayyu la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Muttafaqun alayhi. Wa qad kana min du'a'ihi di antara doanya doa Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam Allahumma laka aslamtu Tuhan hanya kepadamu aku pasrah berserah wa bika amantu dan hanya kepadamu aku beriman wa alayka tawakkaltu hanya kepadamu aku pasrah bergantung wa ilaika nabtu, dan hanya kepadamu aku kembali Wabika khasam tu hanya denganmu Aku memerangi musuh-musuhku Allahumma inni a'udhu bi'izzatik Wahai Tuhan Sungguh aku berlindung denganmu A'udhu bi'izzatika Aku berlindung Wahai Tuhan denganmu ya, Dengan keperkasaanmu La ilaha illa anta Tidak ada Tuhan yang berhak disembah Cili engkau semata Antudillani Jangan sampai kau sesatkan saya Antal Hayun Lailaiyah Mutun. Engkaulah Tuhan yang hidup tak pernah mati. Wal Jin Wal Insu Yamutun. Sun Jin, sun manusia yang disembah oleh manusia lainnya. Jin yang disembah oleh manusia, Yamutun semuanya mati. Muttafaqun alaih. Nam. Al Qur'an Al Qur'an Al فيه إثبات القيومية صفة لله، وهو كونه سبحانه قائما بنفسه مقيما لخلقه، فهو اسم دال على أمرين، الأول كمال غنى الرب سبحانه، فهو القائم بنفسه الغني عن خلقه، كما قال سبحانه: "يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله غني الحميد". Wa fil hadisi wa fil hadisi al-kudsi innakum lan tabalugu darri fatadurruni wa lan tabalugu naf'i fatanfa'uni rawahu muslim wa ghinaahu wa ghinaahu subhanahu an khalqhi ghinan zatiyun la yahtaju ilayhim fi shay'in wa anhum min kulli wajhin hadha nama Allah setelah al-hayyu yang kita akan bahas adalah nama al-qayyum yang maha berdiri sendiri ya kata beliau wasmuhu tabaraka ta'ala al-qayyum fi ithbatu al-qayyumiyyati sifatan lillah adapun nama Allah al-qayyum dalamnya menetapkan adanya sifat al-qayyumiyyah bagi Allah subhanahu wa ta'ala itu yang berdiri sendiri ya independen tak ada yang membantunya jalla wa ala. dalam segala macam urusan Adapun manusia semua urusannya harus tegak dengan bantuan manusia lainnya. Bahkan apapun yang ada pada kita semuanya dengan bantuan manusia lainnya. Ikan yang kita makan dari mana kita dapat? Tidak dapat di pasar. Subhanallah. Berarti ada yang mengantarkan ikan di pasar dari para penjual ikan. Ya. Ikan di pasar dari mana datangnya? Datangnya dari laut. Subhanallah. Ya. Proses kita makan ikan bukan mudah kalau kita bayangkan. Mungkin berhari nelayan mencari ikan di laut. Kemudian disimpan dalam peti-peti es. Ya, nelayan berikan ke tuki-tuki ikan. Tuki ikan membawa ya kepada penjual-penjual ikan. Ya, sampailah ke pasar. Kadang-kadang dari pasar tak langsung kita beli sendiri. Ya, orang-orang datang dari pasar menghantar ke rumah kita. Ya, kemudian kita juga butuh untuk ikan dapat kita nikmati berbagai macam saran lainnya. Ya, kita butuh kuali untuk masakannya, kita butuh minyak, kita butuh kompor. Minyak tak kita buat sendiri. Minyak itu sampai kita proses panjang. Kalau antum lewat ke Sumatera, banyak sekali di sana terdapat pohon-pohon sawit. Subhanallah, itu pohon sawit nampaknya sawit, tapi itulah sumber minyak. Subhanallah membutuhkan pekerja-pekerja untuk menurunkannya, mendodosnya, ya. Kemudian diproses di bawah, ya, ke kilang-kilang minyak, ya. Itu memiliki berbagai macam ketergantungan dengan yang lainnya, butuh mobil, butuh supir. Begitulah kehidupan di dunia ini. Subhanallah. Pakaian yang kita pakai ini tak berdiri sendiri menjadi seperti ini, menjadi pakaian ini dengan berbagai macam proses. Subhanallah. dari kapas yang ditanam, kapas kemudian dijalin menjadi benang. Ya, benang ini kemudian dibuat menjadi ya kain-kain. Kain-kain ini dibuat menjadi ya pakaian yang sebagaimana dikehendaki manusia. Proses panjang. Ya. Adapun Allah Jalla wa'ala berdiri sendiri tak butuh apapun juga. Makhluk tanpa Allah binasa. Ya, wa huwa kaunuhu subhanahu qa'iman bi nafsihi muqiman li khalqihi dia maha berdiri sendiri dan seluruh perkara urusan makhluk tegak dengannya subhanallah ya fa huwa ismun dalun ala amrayn maka nama al qayyum menunjukkan dua perkara al awwal kamal wa ghina rabb subhanahu menunjukkan betapa maha sempurnanya Allah ar-rabbu subhanahu yang maha suci sempurna dia. Kenapa? Fahwal qaimu bi nafsihi karena dia tegak dengan sendirinya. Semua urusannya dilakukan sendiri. Ya. Al qaimu bi nafsihi bahkan malaikat-malaikat yang bantu Allah Subhanahu wa taala itu semuanya mereka dapat bekerja dengan qayyumiyah Allah, dengan Allah Subhanahu wa taala. Tak bergerak malaikat tanpa dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Tak berkuasa malaikat dengan kekuasaan Allah berikan tanpa Allah Jalla wa ala. Tak naik turun malaikat kecuali dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita, pembantu-pembantu kita, subhanallah, tak sebagaimana Allahu Jalla wa ala. Kita butuh kepada pembantu-pembantu kita, butuh kepada istri masakan, butuh kepada anak-anak yang menghadirkan, subhanallah. Allah Jalla wa ala tidak semua gerak gerik malaikat malaikat ya Allah subhanahu wa taala wakilkan untuk semua urusan tak bergerak mereka tanpa Allahu Jalalahu Subhanallah ya karena kadang-kadang muncul di pikiran kenapa Allah Subhanahu wa taala butuh dengan malaikat-malaikat tapi dia mah kaya kita katakan bahkan gerak-gerik malaikat pun dengan bantuan Allah Jalla wa ala. Subhanallah alam semesta ini semuanya dengan Allah Jalla wa ala. Semut-semut yang banyaknya di rumah kita Tak bergerak semut-semut ini Membuat sarang-sarangnya mengambil makanan Tanpa Qayumiya Allah subhanahu wa ta'ala Ya Semuanya lebah-lebah yang jumlahnya enggak tahu kita bermiliaran yang mencari saripati bunga ya semuanya dengan qayyumiya Allah Subhanahu wa taala maka dia Allah Subhanahu wa taala maha kaya ya tak butuh makhluk manapun jua fa huwal qaimu bi nafsihi alghaniyu an yang maha kaya tak butuh bantuan makhluknya orang-orang kaya di dunia begitu butuhnya dengan bantuan makhluk rumahnya tak dia buat sendiri subhanallah ya. Makanan yang tak dia makan, tak dia masak sendiri, semuanya dibantu makhluk. Kama qala subhanahu sebagaimana Allah berfirman, ya ayuhan nasu antumul fuqara ila Allah wa manusia, kalian yang butuh Allah. Wallahu wal ghaniyyul Hamid. Adapun Allah dia Tuhan yang Maha Kaya, Tuhan yang Maha Terpuji tak butuh kalian. Dalam hadis kursi Innakum lan tablu darri kalian tak akan mungkin dapat membahayanku membahayakan aku Pohi manusia, ya tak belum kotor tak akan mungkin kalian sampai dapat membahayakanku sama sekali tak akan mungkin walan tabluqu naf'i fatanfa'uni demikian pula kalian tak akan pernah dapat mendatangkan bagi manfaat apapun juga sedikit jua pun apa yang kita lakukan tak bermanfaat bagi Allah Subhanahu wa taala kita beribadah tak ada manfaatnya untuk Allah Subhanahu wa taala semuanya kembali kepada kita nah wa ghinaahu subhanahu an kholqihi ghinan dhaatiyun itulah ya kekayaan Allah tak butuh kepada makhluknya kekayaan secara mutlak la yahaju ila isya'in tak butuh apapun dari mereka ya ghaniyun anhum min kulli wajh Allah maha kaya tak butuh makhluk dari semua sisi sebagaimana tadi kita manusia butuh ya hewan pun butuh kepada manusia subhanallah Sebagian hewan hidup dengan manusia. Ya, tumbuh-tumbuhan pun butuh sebagian tumbuh-tumbuhan dengan manusia. Petani lah yang menanam, ya, benih petani lah yang mengairi agar tumbuh. Artinya, seluruh makhluk membutuhkan makhluk lainnya. Subhanallah, saling memanfaatkan satu sama lainnya. Lihatlah di sawah, tatkala sawah itu telah dipanen, banyak kerbau-kerbau. Subhanallah, di samping kerbau ada burung, kadang di atasnya ada burung bangau. Mereka saling butuh-membutuhkan satu sama lain. Subhanallah. Burung-burung ini yang membersihkan kutu-kutu yang ada pada kerbau. Saling mengambil manfaat satu sama lain. Menunjukkan manusia dan makhluk semuanya butuh kepada makhluk lainnya. Ya. Allah SWT tak seperti itu. Naam. Kamalu kudratihi wa tadabirihi lihadil makhlukat. Fahuwal mukimulaha bi kudratihi subhanah. <tik> وجميع المخلوقات فكيرة إليه لا غنى لها عنه طرفة عين فالأرس والكرسي والسماوات والأرض والجبال والأشجار والناس والحيوان كلها فكيرة إلى الله عز وجل قال الله تعالى أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء كل سموهم على إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا إِنْ زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حنيما غفورا وقال تعالى ومن آياته أن تَكُومَ السماء والأرض بأمره والآيات والآيات في هذا المعنى كثيرة Asani Jadi tadi makna Al-Qayyumiyah Ada dua makna padanya Pertama Kamalukinarab Rabb subhanah Ya Bahwasanya Allah subhanahu wa sempurna Ya Tak butuh makhluk apapun jua Ada pun yang kedua Kamalu qadratihi. Sempurnanya kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala Kehendaknya wa tadbiri li makhlukat sempurnanya Allah subhanahu wa ta'ala dia yang mengatur seluruh makhluk fahuwal muqimu bi biqudratihi subhana. seluruh makhluk itu tegak bergantung urusan mereka ya dengan Allah Jalla Ala. Jadi yang pertama maknanya Allah dengan sendirinya tak butuh makhluk. Jadi makna qayyum yang pertama. Yang kedua, dengan Allah inilah berdiri semua makhluk ya tegak seluruh urusan makhluk dengan bantuan Allah. Ini makna yang kedua. Jadi yang pertama kembali kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Zatnya tak butuh mana pun juga makhluk. Yang kedua, sebaliknya. Seluruh makhluk yang butuh dengan Allah Subhanahu wa taala dapat terwujud semua urusan makhluk ini di jagat raya ini dengan Allah. Matahari jika tanpa Allah tak akan mungkin berani terbit dan dapat terbit di timur tenggelam di barat, mustahil bulan pun demikian lautan tak akan mungkin pasang dan surut kecuali dengan Allahu Jalla wa'ala tak ada profesor doktor yang bisa membuat air laut menjadi pasang maupun surut tak ada subhanallah ya seluruh makhluk di alam raya ini bergantung dengan Allahu Jalla wa'ala ya oksigen kita ini adalah milik Allah subhanahu wa ta'ala bergantung kita kepada Allah Jalla wa'ala cahaya matahari, angin yang Allah tiupkan milik Allah Ya angin begitu kuat tanpa angin tak ada kehidupan di dunia ini. Subhanallah. Ban-ban besar yang antum lihat itu kadang-kadang sampai 24 ban. Mobil-mobil besar kontainer apa dalamnya? Angin. Penggerak-penggerak alat-alat berat mengangkat menurunkan benda-benda. Apa yang ada badannya? Angin. Subhanallah. Begitu dahsyat angin ini. Indah. Ya. Subhanallah. Itu semuanya milik Allah SWT. Dia yang menghembuskan. Ya, dia yang memiliki. Athani kamalu qudratihi wa tadbir li makhlukat. Yang kedua ini menunjukkan sempurnanya ya kekuasaan Allah, pengaturan Allah terhadap seluruh makhluk, maka dialah Allah al-muqimu bi qudrati yang membuat tegak seluruh urusan makhluk dengannya, dialah Maha Suci. Wa jami'ul makhluqati faqiratun ilaihi seluruh makhluk butuh Allah Jalla wa'ala la ghinan laha anhu tarfata'in tak mungkin makhluk sedetik pun mampu berlepas diri dari ketergantungannya kepada Allah walaupun sedetik subhanallah jantung kita tak pernah berhenti sampai Allah tentukan dia berhenti subhanallah, tidur kita jantung tetap bergerak, berdegup siapa yang menggerakkannya kita pun tak sadar Subhanallah. Allah Jalla wa'ala. Jadi seluruh makhluk tak akan mungkin satu detik pun kalau anda kata ada yang lebih lagi lebih, lebih, lebih kecil daripada detik kita sebutkan tak akan mungkin lepas ketergantungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Fal contohnya arasy, kursi, langit, bumi, gunung-gunung, Pohon-pohon, manusia, hewan, kulluha faqiratun ilallah azza jalla. Semuanya butuh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang memancangkan gunung sebagai pilar-pilar di bumi Allah? Subhanallah. Ya. Siapa yang memancangkan berbagai macam pepohonan di muka bumi ini? Allahu jalla wa ala. Semuanya butuh kepada Allah. Ya. Bumi Semuanya butuh kepada Allah SWT. Bumi yang kita berjalan dengan nikmat, tenang, tenteram. Kata Allah, Famsu fi mana kibiha, perjalanan permukaannya. Ya. Semuanya tenang dengan Allah SWT. Tak bergerak dengan Allah SWT. Jika dia berkendak, dia suruh bumi bergerak. Maka terjadilah gempa. Subhanallah. Ya. Bumi yang kita gunakan dengan nikmat tenang tentram kita di atasnya berjalan famsyofi manaki biha berjalan di atasnya subhanallah jika dia berkehendak dia goyangkan bumi kita ini maka hancurlah ya manusia hancur bangun-bangunan gempa ya begitu dahsyat subhanallah ya subhanallah seluruh manusia seluruh hewan seluruhnya butuh kepada Allah jalla wa ala qala ta'ala Allah mafrijman afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat apakah dapat disamakan dia Allah Tuhan yang dengannya tegak seluruh makhluk qaimun ala kulli nafsin bima kasabat dia yang menguasai seluruh makhluk dan apapun yang diperbuat makhluk apakah dapat disamakan dengan tuhan-tuhan yang tak seperti itu tak menguasai makhluk waja'alu lillahi syurakaa sementara mereka menjadikan bagi Allah ada tandingan-tandingan katakan Muhammad Semuhum. silahkan kalian beri nama Tuhan-Tuhan kalian dengan berbagai macam nama tapi itu Tuhan yang batil subhanallah yang tak menguasai para penyembahnya ya Allah berfirman inna allaha yumsikus samawati wal ardu anta zula dialah Allah yang menahan agar langit dan bumi tidak ya menyatu dahulu kala langit dan bumi kata Allah menyatu kana taratqan dahulu kala langit dan bumi itu satu fa fataqnahuma kami pisahkan keduanya kita lihat langit tanpa penyangga subhanallah siapa yang menyanggahnya Allah jalla wa ala Inna Allah yumsiku samawati wal ardu antazula Dia adalah Tuhan Allah yang memegang Menahan langit dan bumi Agar tidak menyatu Agar tidak hilang Ya, wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dih. Andai kata keduanya ya menyatu tak akan ada yang dapat menahan ya setelah Allah Subhanahu wa taala makhluk mana pun jua innahu kana haliman ghafura. Dia adalah Tuhan, Tuhan yang Maha lembut lagi Tuhan Maha penyayang. Betapa kuatnya dia, betapa perkasanya dia, mampu dia hancurkan makhluk yang bermaksiat kepadanya. Namun Allah Swt telah maha lembut, dia ya, maha pengasih, dia beri tempuh makhluk, tidak dihukum langsung makhluk. Dia adalah orang-orang kafir. Mereka jalan di muka bumi ini dengan rahmat Allah SWT. Ya. Allah maha kuasa untuk membinasakan mereka dan kufuran mereka. Tapi tidak, tidak Allah SWT lakukan. Ya. Membayangkan yang menyembah patung-patung, yang menyembah kayu-kayu. Subhanallah, betapa lemahnya mereka. Tapi Allah beri mereka kehidupan sama seperti kita. Allah beri mereka makan sama seperti kita dan seterusnya. Ya. Kita menunjukkan betapa lembutnya Allah, betapa Maha Pengampunnya Allah. Ya. Padahal Dia pemilik alam semesta, langit dan bumi. Wa min ayatihi an taquma sama'u wal ardu amrih. Di antaranya kata Allah berfirman dan sebagian dan, dan di antara sebagian tanda-tandanya ketika langit dan bumi tegak dengan perintahnya. والايات في هذا المعنى كثيره آي فهو سبحانه المتصرف في جميع المخلوقات دياله الله yang mengatur seluruh urusan لكل كائنات yang seluruh perkara perkara yang wujud di alam raya ini نعم ومما تقدم يؤلم ان هذين الاسمين الحي القيوم huma al-jami'ani li ma'ani asmail husna wa 'alayhima madaru al-asma'il husna wa ilayhima tarji'u ma'ani hiya wa ilayhima tarji'u ma'aniha jami'uha id jami'u sifat id jami'u sifatil bari'i subhanahu raji'atun ila hadain al-ismaini wa mimma taqaddam dari apa yang telah dijelaskan yu'lam maka diketahuilah anna hadain al-ismaini Bahasanya dua nama ini al Hayyul Qayyum, Humal Jamian, ani lima anil Asmaul Husna, mengumpulkan semua makna daripada nama-nama Allah yang maha indah yang lain-lainnya. Semua nama Allah kembali kepada dua nama ini, ya, menunjukkan keduanya bukan sembarang nama. Karena itulah ulama menyebutkan di antara nama-nama yang terbesar adalah al Hayyul Qayyum. Setelah Allah al Hayyul Qayyum, wa alaihi Asma Asmaul Husna, di atasnya lah bertumpu semua Ya nama-nama Allah yang indah wa ilahi tarjim ma'aniha jami'ah semua makna daripada nama-nama Allah al-husna tersebut pun kembali kepada dua nama ini iz jami'u sifatil bari subhanahu wa raji'at il hadzal ismayni karena semua sifat-sifat Allah jalla wa ala al-bari membentuk makhluk subhanahu yang maha suci akan kembali ke dua nama ini kepada kedua nama ini maka keduanya menjadi nama yang terbesar teragung karena apapun juga ناما الله لا إن ياء كان كمبالك نعم فالحيّو فالحيّو الجامع لصفات الذاتي والقيم الجامع لصفات الأفعال فالصفات الذاتية كالسمع والبصر واليد والعلم ونحوها راجعة إلى اسمه الحي وصفات الله الفعلية كالخلق والرزق والإنعام والإحياء والإماتة ونحوها راجعة إلى اسمه القيم لأن من لأن من دلالته أنه المقيم لخلقه خلقًا ورزقًا وإحياءً وإماتةً وتدبيراً فرجعت الأسماء الحسنى كلها إلى هذين الاسمين ولذا ذهب بعض أهل العلم إلى أنهما اسم الله الأعظم الذي إذا دؤي به أجاب وإذا سئل به أعطاه فالحي مك مكان نام الله الحي التهنئة ماهي hidup الجامع لشفة الذات Nama ini mengumpulkan semua sifat-sifat zatiah -sifat bagi Allah. Allah Swt sifatnya dibagi oleh menjadi dua sifat. Ada sifat zatiah, sifat yang kembali kepada zat Allah Swt seperti mendengar, melihat, ya, wajah dan seterusnya, tangan. Yang kedua adalah sifat fi'liyah, sifat-sifat yang berkaitan dengan kehendak Allah Swt, memberikan rezeki, menahan rezeki, ini sifat fi'liyah ya memberikan rahmatnya kepada yang kehendaki menahan rahmatnya daripada siapa yang kehendaki ini sifat fi'liyah maka al hayyu al jami'u li sifatiz zat nama ini mengumpulkan semua sifat-sifat zat bagi Allah Subhanahu wa taala ya al qayyum al jami'u li sifatil af'al adapun nama Allah al qayyum kembali kepadanya semua sifat-sifat Allah fi'liyah yang berkaitan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala saya ulangi lagi Allah SWT sifatnya dibagi dua Oleh para ulama Pertama sifat yang kembali kepada zat Allah Yang selama-lamanya Allah bersifat dengannya Seperti sifat kudrah Selama-lamanya Allah berkuasa Selama-lamanya Allah SWT Seperti sifat ya, ilmu Selama-lamanya Allah berilmu Ini sifat zatiyah Ya Mendengar selama-lamanya Allah mendengar melihat ini sifat zatiah. Yang kedua sifat yang berkaitan dengan kehendak Allah kapan dia mau akan dia lakukan seperti memberi rezeki, menahan rezeki, menghidupkan, mematikan. Hari ini dihidupkan sebagian makhluknya, dia matikan sebagian lainnya. Tergantung dengan kehendaknya. Namanya sifat fi'liyah. Dan semua ya, sifat-sifat Allah itu akan kembali ke dua sifat ini. Tadi disebutkan ya, ada beberapa sifat yang kembali kepada sifat dzati ya Allah Subhanahu wa taala. Ya seperti sifat apa di sini? ya fasifatu dzatiyah maka sifat-sifat dzatiyah seperti kasama ul basar mendengar melihat waliat tangan itu sifat dzatiyah wal ilmu wa nahwiha ya wal ilmu wa nahwiha seperti ilmu Allah Subhanahu wa taala dan lain-lainnya raji'atun ila ismil hay kembali semua sifat dzatiyah ini kepada nama Allah al hay sifat yang sempurna bagi Allah Subhanahu wa taala dalam segala hal sempurna pendengarannya sempurna penglihatannya sempurna kuasaannya karena dia hidup dengan sempurna Wasifatullahil fi'liyah. adapun sifat-sifat fi'liyah contohnya kal khalqi seperti mencipta ya Allah Subhanahu wa taala sekendah hatinya kapan dia menciptakan ya makhluknya itu kembali kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala ya sebelum 100 tahun ini tak ada kita di sini kemudian Allah ciptakan adalah kita Mungkin setelah berapa tahun kita pun tak ada. Ya. Kalau khalqi wa rizqi rizqi yang dia turunkan itu kembali kepada sifat fi'liyah. Ya, terserah Allah. Hari ini kita tak dapat rezeki dari jualan kita. Mungkin besok baru dapat. Ini semuanya kembali kepada sifat ya, fi'liyah. Yang kembali kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Al-in'am wal ihya memberikan nikmat, menghidupkan, mewalimatah, mematikan, wa nahuiha, dan lain-lainnya raji'atun ila ismil qayyum. Semua sifat-sifat fi'liyah ini kembali kepada nama Allah Al-Qayyum. Ya, yang Maha berdiri sendiri. Li'anna min dalalatihi al-mu'annahul muqim li khalqihi. Karena di antara makna Al-Qayyumiyah bahwasanya Allah lah yang mendirikan, menyanggah semua urusan makhluk khalqan ya baik dalam bentuk penciptaan warizkan, rezeki wa ihya'an ya wa imatatan hidup mati makhluk tadwiran pengaturan makhluk semuanya dengan qayyumiyahnya Allah Subhanahu wa taala dapat berdiri dan tegak ya andai kata Allah tidak qayyum tidak berdiri tak akan berdiri semua makhluk Allah andai kata Allah tak berdiri dengan segala macam bentuk urusannya tak akan pula berdiri semua makhluk maka semua makhluk itu tegak kemasatan mereka dengan kekayuman Allah Subhanahu wa taala Farajatil asmaul husna kulluha ila hadzal ismaini karena itulah semua nama-nama Allah yang lainnya akan kembali kepada dua nama ini sebagian kembali kepada nama al-hayyu yaitu semua sifat zatiah dan sebagian lainnya ya akan kembali kepada nama al-qayyum itu semua sifat fi'liyah Allah Subhanahu wa taala. Walidza dhahaba ba'd ahli ilmi karena itulah sebagian ulama berpendapat ila annahuma ismullah al-azam keduanya adalah nama Allah yang paling agung Alladhi idza du'iya bihi ajab jika orang berdoa menggunakan dua nama ini kepada Allah ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ajaba Allah akan kabulkan doanya. Kuida suila bi'atah jika dia minta dengan yang mohon Allah akan berikan. Insyaallah kita akan lanjutkan ya di kesempatan yang lain sisa dua lembar subhana kalau bheimdik sholalantas taufur katu bilika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.